Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awor den Time Out nos ta papia tiki di locual a pasa na Odesur, kico ta bay tin mas durante e aña aki. Nos ta bay papia di e calendario olimpico cu tin. Nos invitado pa awe ta señora Nicole Hoevertsz, ken ta nos representante maximo den movimiento movimiento olimpico mundial. Nos ta bay pa un Time Out cortico, asina ki nos bin bek nos ta conversando cu señora Nicole Hoevertsz. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku Nicole Hoevertsz di Komité Olímpiko Internashonal. Nicole, nos a bin ku un medalia. Algun di muchanan presta bastante bon e abonan. Dus tin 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 indikashon òf tin indikativonan ku nos ta bai tin un bon representashon den CSA ku ta biniendo. Esei ta e speransa ku nos tin, bèrdat. Nos ta bai ku un grupo Relativamente chikito, Claret. Nos a. Nuebe? No, djes a bai finalmente, kaminda ku nos a inskribí originalmente 12, ku a bin di un grupo di 37, no? Korekto. Dus nos a keda kòrta, kòrta, kòrta te ora ku nos a yega na e kantidat final. Lamentablemente dos a kai afó pa motibu di leshon i pa motibu di skol. Dus eseinan tambe tabata selektá, pero no a bai. Pero si bo wak loke nos a hasi eksigí nivel di tur e atletanan ku ta partisipá ku nan mester terminá den e tòp ocho, Esei a logra seka algun, algun no. I nos tin ku nos ta analisando den e momento aki, no, den komishon tékniko pakiko no. Pasobra esei ta importante. Claro, Ba tur ba ba desaroyo nos ta pronostiká al, den, si. korekto, i bo mester sa kiko no a bai bon. Nos a hasi ku e atletanan, ku e entrenadornan, ku e chef de mission, un henter un evaluashon, pasobra nos ke bai dilanti i bo tin ku siña di e foutnan ku bo ta hasi. CAC ta na novèmber di e aña aki, dus nos tin un par di luna pa prepará ainda. I bo sa kiko, Clara, mi ta mi ta haya. Asina positivo cu n'e momento aki, as we speak, tin 25 atleta clasifica pa e Weganan Centroamericano del Caribe. Esei ke men cu nan ta bai? No, esei no ke men cu nan ta bai. Laga nos ta hopi duidelijk, pasobra hopi bianan ta bisa si, pero mi a clasifica dus e ora nos ta bai. Tin n'e momento aki, ainda tin algun atleta na caminda pa clasifica. 25 cu tin cu bay haci henter un trayectoria. Nos ta birando cada bia mas exigente. Nos ta pidi mas exigencia pa CSA ta mas fuerte cu Odesur? No, e nivel ta mas halto. Dus nos no a pone e pronostico ainda, pero nos lo haci esey den e simana cu nos ta nos ta nos dilanti. Pa tin 32 pais participando na na CSA caminda cu den Odesur ta tin 14 pais cu a participa, pero 14 grandi. Brasil, Argentina, Chile, Colombia, Venezuela, tur e grandinan di Sur America a Nan participa manda na ken ku ta tampoco. No, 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 y nan a manda nan seleccion, hopi bia seleccion olimpico. Sí, corecto. Dus p'esey ta, bo sa, mi ta ripiti un cos cu mi a yega bisa den den bo programa hopi biaha. Nos atletanan ta hopi hoben pa participa den weganan. Nos ta custuma di competi den campeonato, pero weganan ta hopi mas, un nivel hopi mas halto. P'esey nan Atletanan adulto ta partisipá di 30, 40 aña, 20 i piko aña, depende di kua deporte bo ta bai. Bo ta kòrda e promé aña ku nos a manda nos selekshon di sinkro na Brazil? Sí, diestres aña. Nan di kon boso bin ku mucha chikito aki? Sí, Ken ta babysit nan? Sí, sí. I nan a spanta tur I hende nan a tambe. spanta ora ku Tur nan wak hende, nan. sí. Pasobra esei ta nos mihó atletanan. Wak la, promé ku nos yega CAC nos tin un kaminda largu pa bai ainda. Nan tin ku hasi yen di preparashon médiko, tékniko, sikológiko, Hopi kos, pero nos tin dos evento promé ku esei, eigenlijk tres. Nos tin e Beach Games Suramerikano na Vargas na mei, ku ainda nos no a disidí si nos ta bai pa motibu di e situashon ku ta reinando den e pais Venezuela na e momento aki. Nos ta bai analisá i wak nos tabata tin tres atleta inskribí, beach volleyball, atletanan di deportenan di beach, pero nos no sa ainda si nos ta bai. Despues di esei ta bin un evento nobo. E Festival Olímpiko Panamerikano kaminda ku tin djeshete deporte tur individual riba programa. Djeshete deporte? Djeshete Dikon deporte. djeshete? Esei ta e deportenan individual ku Ah, ok. ku ta preparando pa e weganan Panamerikano di otro aña. ODEPA a krea un evento kaminda ku e no ta solamente un kompetensia, e ta un klínika, dus e ta eigenlijk un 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 Preparashon. fogeo, Sí. fogeo. Anto e ta na Mexico, pero no na Mexico City. Kada deporte ta den un estado di Mexico, diferente fecha tambe. Dus nos no ta bai tin opening ceremony ku closing ceremony etcetera. Kada deporte ta bai na su estado i ora ei nan ta bai kompetí kontra e otro paisnan. Televidente laga nos bai un time out kortiko asina ke nos bin bek nos kombersando mas ku Nicole Hoevertsz di Komite Olimpico Internacional. Televidente, danki pa keda huntu ku nos, nos huntu ku Nicole Hoevertsz di Komité Olímpiko Internashonal. Nicole, bo falta un mas, un evento mas ta bini. Anto mi tin un bon notisia. E Youth Olympic Games, esaki ta di dos edishon, no? Bo ta kòrda na 2010 na Singapore ta e promé, esaki ta di dos na Nanjing na China. Ya kaba, Claret, mi ta kere ta un bon notisia. Tres atleta di Aruba a klasifiká kaba, klasifiká pa e Youth Olympic Games. Dos di landamentu, ku ta Jordy Groters. Bo sa ku den den landamentu bo tin e A tijd i B tijd. E A ta mas difísil pa alkansá. El a logra den dos evento ku ta esun di schoolslag ku ta su evento fuerte. Dos tempu klasifiká kaba. A? Sí, A. Dos A. I Daniela van der Berg a logra dos tempu B kaba. Dus e por subié pa A ainda? Sí, e por subié pa A ainda, sí. Anto nos tin un atleta mas ku ta Mikel Schreuders ku ta hopi serka di klasifiká ku un B tijd. Pero tanten ke no hale, mi no por bisa ke el a klasifiká. E Schreuders ta di kua deporte? Di landamento tambe. Landamento. Anto adishonal esei nos tin un atleta di sailing ku a logra un klasifikashon, pero si mi no ta hera, si mi tin bon entendí, e no ta riba nòmber di su persona. E ta Aruba a klasifiká den sailing, dus esei tambe nos tin garantisá. I nos tin un wild card pa e deporte di atletismo den maskulino, den e ramo maskulino, den e eventonan di korementu, dus sprint. Dus esei Atletiekbond na e momento aki ta preparando un atleta pa prepará e pa pa augustus. Esei ta Nanjing ta bai ta na augustus, dieseis pa 28 di Na augustus. Odesur pa promé biaha den 300 aña si mi ta erá. Sí, sí. No, mi ta biki ben. Sí, sí. Nos ta hopi orguyoso di dje, sí, sí, sí. Nos a Pero manda un mucha. nos a manda un mucha hòmber, esei ta algu positivo. E mucha hòmber no a presta lokual ku nos a expect, pero e ta e tei, e tei. Nan mester koi e e práktika ei, bo bisa, eksperensia ei, paso partisipá na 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 weganan ta ta un preshon masha grandi mes. Dus nos tin un kalendario atrobe. Bravo su so. Su so, eksaktamente, eksaktamente. Dus e ta e promé biaha despues hopi aña manera bo ta bisa i mi ta kere ku nos ta riba e bon kaminda. Nos ta hayando deportenan nobo ku ta drentando den e grupo di deportistanan élite. Esei ta bunita. Internamente den COA, pasobra mi sa ku mester bin un rapòrt ainda for di Odesur. Konklushonnan, a boso tin algun kos kaba por riba papel? Sí, nos ta nos ta reuní hopi, nos ta analisá hopi, nos a analisá na diferente nivel. Kos ta bayendo mihó ku nunka, Claret. Di bèrdat mi ta hopi orguyoso, hopi satisfecho. Nos tin mas konsehero, dos èkstra di eksterior. Pacheco pa ta uni nan? Cuco Pacheco ta e asesor tékniko i Ricardo Vargas ta e promé biaha un dòkter di medisina di deporte spesialisá na Aruba trahando ku nos. Hopi, hopi bon, e ta bayendo bon. Kon grandi, wak, mi ta puntra pasobra mi e ta bon pa tur hende sa kiko ta pasando den Kowa. Kowa ta, segun mi Kowa ta pasando su mihó momentonan oit. Absolutamente. Kon grandi boso staf kompleto ta? Nos staf, si mi no ta hera fe mi kabes, ocho hende trahando, entre. Kual no ta sufisiente, no? No, e no ta sufisiente. Tres personal administrativo. Spesialisá administrativo ta bayendo hopi bon, manteniendo tur kos na òrdu. P'esei mes nos por entregá nos relatonan na tempu, relatonan finansiero, relatonan pa eksterior. No skibí na man, no? No, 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 no. Sumamente profeshonal. I adishonal esei nos tin un staf hopi, hopi bon. Nos tin Patrick Werleman, Julissa Jones, sikólogo deportivo. Nos tin, en todo kaso, ocho hende ku nos ta hopi orguyoso di nan, ku ta hasiendo un tremendo trabou huntu ku e direktiva di COA. Televidente, no ta casualidad cu hopi ta ser logra den deporte aki na Aruba. Tin tin un desaroyo, si nos compara deporte awo cu diesinco, binti aña pasa, ora cu nos ta hasta 5 mil euro pa luna, pa aña, no pa luna, pa aña, pa nos por gasta den deporte, ora cu nos tin alrededor di un 4.5 pa 5 miyon florin ta gastando. Ey den so tin un desaroyo increibel, pero no ta suficiente. E no ta suficiente, pero mi ta kere cu tambe mester bin. Nicole aki bisa un biaha di programa aki. E mentalidad deportivo, e cultura deportivo mester bin na Aruba. Hende nos tur mester biba con ele pa dado momento ora un di e estreanan ei click na e evento di mas grandi. E momento ei ta click ora cu nos cambia nos cultura di pensamento riba nos deporte aki na Aruba. E ora ei kisas nos por yega un di e medayanan cu tanto nos ta anhela. Nicole, pabien. Bon topico pa un proximo programa. Sigur, sigur, sigur. Pabien, sigui e bon trabounan. Nos ta contento di tur e resultado cu nos ta gana. Danki. Thank you.